Halo guys, kembali lagi di channel aku Strawberry Milkshake. Hari ini kita akan makan sesuai emoji di atas ya. Oke guys, hari ini kita akan makan sandwich. Enak. Oke guys, karena hari ini udah malam, kita lanjut besok ya makan emojinya. Oke guys, lanjut kita makan apel ya, yang sesuai emoji itu. Enak. Next guys, makan sesuai emoji apa lagi? Komen ya. Bye bye.